¿Está? ¿Vas a comer más? Sí. ¿Por qué están moviendo tanto la ceniza? No lo muevan tanto ya. Toda la ceniza viene para acá. Mira todas las cenizas. No lo muevan, mira, ya no puedo comer. Sí, pero no puedo comer. Ya ni puedo comer. ¡Come! Eso es ceniza, no pasa nada. Aquí está. Hay mucha ceniza. Esa ya estaba ahí, comadre. Todos están como enterados. Enterados la gente. Se van a morir con la ceniza. Pues tienen hambre, es lo que pasa. Ahí vas a poder jugar, está con muchas ¿Mi plato qué? ¿Y dónde están los platos? ¿Hay leche, Atilano? ¿Y tu plato? Ahí voy yo. Están los platos ahorita. No nos echaron para mí. Bueno, pues así. ¿Agua de limón? ¿Sabes, no? Está bien, aquí me lo va a hacer la comadre. Pero sí había. Ahí no fue donde agarraron ellos platos. No, de plano. No, de plano. ¿Esos son planos, ya, Juana? ¿Están ahí? Yo había abajo. Abajo, güey. Abajo de eso. A ver estos que me los de abajo. No, son iguales. Son iguales, güey. ¿Dónde agarraron los platos esos? Pues Chabela los traía. ¿Qué? Chabela. Ya lo guardó, güey. Sí, pero ese ya tenía poquito. Por eso ayer había dicho que los guardara. La guardé, pero no. Que ya se usaron. ¿Ya se usaron? ¿Ya no hay? Acá está el paquete. No, ya con eso ya. Hay que guardar su plato. Igual es su plato. No, pues si nada más vamos a ocupar ni la mitad, son 20 aquí. No, pero para mañana, ¿cómo? Por eso, 10 y 10. No somos ni 10, ¿o sí? ¿Somos 10? ¿Cuántos somos? ¿Cuántos somos? 12. ¿12? 12. Miren, los niños traen su platito de cereal, ahí pueden comer ahí. Miren, si tiene un marcador ahí le pones. Mire, yo voy a comer aquí en el plato de mi marido. Así es que no voy a agarrar de Ya, por favor, comamos. Está poniendo muy agresiva la situación. Borracho, y estos niños no tienen vacuna. El champurrado. Champurrado está allá, aquí estaba la olla, no sé. Ya está, otro
Strength, courage, joy. You give these precious gifts and many more, and donate to Ronald McDonald House Charities. This holiday season, you can give families with sick children the gift of togetherness. Donate today at rmhc.org/donate. Yo no me recorro bien para que sepas. Esta noche se encierra bohemias por la ansiedad de que estés junto a mí. Orgullo de que me fuera. ¿Cómo le van? Siempre abrieron para decirme deseo y te quiero. ¿Ya vamos a comer ya? ¿Terminaste, Lupita? Ya. ¿Terminaste de comer? ¿Qué más quieres? ¿Y este plato de quién es? ¿De Alexis? No, es de Atilano. Mira, ponlo ahí a la Ya, pues, ya salte, ya déjalo ahí. Sí, échale así, por favor. ¿Qué, mi amor? Sí, pero que esté grande, mija. Ahí hay platos, Sí, nomás lo voy a recoger aquí donde se sentó Lupita. Oh, grande para ti. O usa su plato de... Así lo más sientes sobre ti, que siempre callé. Llegó la lonchera, mira. ¿Sí lo carga? Sí, güey. ¿Todo? Sí, güey, está cargando. Hasta el final. Nuevo, mujer. Hazme tuyo de nuevo. Labios. Siento estoy de ti, de tu sensualidad que siempre callé. ¡Saludos! Ay, no ves a tu tío. Qué va. Está chiquito tu tío. Lali, ¿ya acabaste de comer, mamá? Pásame las cosas para acá. No, agarra unas para ti y tratar los paquetes. Una Zakira. ¿Quieres? No. Las tuyas, hija. Está muy lejos, comadre. Ay, Martín, cabeza. Ay, servilleta, por favor. Sí, pásalo para acá.
A ver, pero la salsita. La salsa macha. Ay, Esto de molcajete sabe mejor. No comen mucho. Ahí hay de molcajete también, ¿eh? Sí, es más natural. Déjale, pues se va a ir. Déjalo, se va a ir. Se lo toma mucho. No, está bien natural. Ahí están las servilletas, ¿verdad? No está mucho la que pica. ¿Quieres rábano, Alejandro? Nadie pudo atraparme así y llenarme la vida, entregarse a mi fuego en plena emoción. Michelle, oh, ahí está. Ahí el rábano fresco en la paqueta. Rábano. ¿Qué quieres, Alexis? Alexis, ¿qué quieres? ¿Ya comiste, Alexis? Seguro. Ya se me avanzó el moco. Está picoso. No, que comer filano, ¿verdad? ¿No quieres el chile de que el pico rizo, Alejandro? Lo que se pierde. ¡Provecho! Señores! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Tu madre Chabela así come, miren. Sí, el plajito. Yo me siento como si estuviera una quinceañera, güey. Es una boda, ¿no? Está Excel batallando con su moto. Sorry, ¿no? Hola, comadre. Hola, bien chapeada. Eso ahí en eso de la fogata, ya estaba quedando sin sabor. Acá el buen Alex, chupando hueso. Está la comadre Juana. No, la comadre. Ahí está la comadre Alexis, Claudia. tráeme una coca y coca. Como siempre, echando tostada con pozole. No, mamá, es una coca de mi pozole. Perro, ¿estoy allá? Matilano, ¿y por qué tú no te grabaste cuando comías? No quiere. Digo, está en el carro, si no está ahí, allá está en el carro.